Dzień dobry, właściwie dobry wieczór, dobre popołudnie. Godzina 18, słońce świeci jak pieran. Stoję tutaj właśnie pod drzewem takim jakimś starym. Ale najważniejsze jest to. 100 km do Santiago de Compostela. I Buona camino. Tak, tu sobie właśnie jakoś Ida dali plecak ciężki, kurde. Chciało się zmieścić do srogi torby. Trzeba nosić. Z kask tutaj nosa, jakieś flaszki. No, parę rzeczy niepotrzebnie, no ale co zrobić? Tak to jest w życiu. A chyba mam ze 8 km jeszcze, czy 7 km. Poko, jak to gadałem. Piano. Langsam. I znowu przyszedłem 70 metrów. Wow, w szoku jestem. Tak szybko 70 metrów przyszedłem. No i lecimy dalej. Ciekawe, nie? 100 kilometrów w takiej wiosce, nic nieznaczących, ale zawsze gdzieś tam musi być jakaś granica albo jakiś punkt. Nic tu nie ma. Kamienie, stare gospodarstwa. Oczywiście mają swój urok, nie? No, ale najważniejsze, nogi niosą, szczewiki na razie, wszystko dobrze. Nie czuję, żeby jakieś blazy były. No, dla tych, kto nie rozumieją, co to są blazy, to są odciski w naszej gotce górnośląskiej. I znowu chcę tu potwierdzić, Moderno Vende. Nie dość, że moderno, to jeszcze na sprzedaż. Ktoś tu coś sprzeda? Aha, opena. Coś się napić? Nie trzeba. Idziemy, zobacz. Tu rozwalone drzewo wyrosło im. Róża gdzieś tu w starej chałupie jakiś. To jest piękny znak. Idziemy dalej. Wąskie uliczki. No, z Panem Bogiem. I haltujcie, czyli trzymajcie same kciuki, haltujcie die Daumen drücken właściwie, to drukujcie, trzymajcie, drucken. A miejsce się nazywa Apena. Jak ktoś znajdzie, to będzie gość. Długo nie wiedziałem, że tu będę przez taką wioskę przełazić. No teraz górki, ale fajnie. To z Panem Bogiem, cześć.